Korraldajad ja kõik kohalviibijad. Tere päevast siit Jõuru valla Mahtra küla kõrgeimalt kohalt. Täna on 2. september. On tarkusepäevale järgnev päev. Eile tarkusepäeval avati Eesti riigis üsna mitu päris uut või renoveeritud koolimaja. Täna siin ja praegu teie ees oleva maja uks on alles suletud. Lintki ette tõmmatud. Maja uksel seisab maja perenaine. Ta ootab luba ukse avamiseks. Seega sõna Mahtra rahvakooli avamiseks on Jõuru vallavanemal härra Tõnu Runnal. Austatud maavanem, austatud Riigikogu liikmed, lugupeetud külalised. Täna on Jõuru valla suursündmus, kuna avame kauaoodatud Mahtra küla seltsimaja. Seltsimaja avamise algus või selle ehituse algus sai juba 1995. aastal 15. septembril Mahtra küla koosolekul, kus Mahtra või Jõuru valla külaliikumise esindaja Tere Luik võttis selle asja ülesse ja sealt see asi lahti läkski. 1996-1997 aasta oli kirjavahetuste ja lobitöö tegemine, et
rahasid saada selle ehituseks ja samuti projektdokumentatsiooni tegemine. Sai valmis ka projekt. Ehitust alustasime 1998. aastal, kuid jäi pooleli, kuna ei jätkunud rahalisi vahendid ning ei peetud kinni ka lubadusest Vabariigi Valitsuse poolt vahendite eraldamiseks. 1999. aasta saime ehitust jätkata, kuid siis läks pankrotti ehitaja, viies kaasa hulgaliselt ehitusvahendeid. 1999. aasta lõpuks jätkas ehitus uus ehitaja keskel, lõpetas ehitustööd selle maja peale. Ma tänan kõigepealt meie aukülalist Juuru valla pärit Riigikogu liiget proua Sirje Endret, sest tema on kõige suurema vaeva näinud selle maja käekäigu ja rahade ja muude asjade eest seismisel. Ma tänan ehitajat, ehitaja esindajad härra Enn Weinbergi ja kogu ehitusperet ehitusvalmis puhul. Meie majal on ka olemas haldaja, mittetulundusühing Mahtra Rahvakooli Liit. Liitu kuuluvad Juuru vallavalitsus, Mahtra Haridusselts, Mahtra Talurahva Muuseum, Eesti Arvutusteatrite Liit, Järlepa Kodukultuuriselts, Rapla maakonna külade liit. Armsad koosviibijad, ma tänan teid kõiki, et tulite siia selle meie sündmust läbi viima ja võiksime nagu siis avada maja. Ma palun mikrofoni juurde Riigikogu liikme proua Sirje Endre ja palun Tõnu Runnalli. Lugupeetud härra vallavolikogu esimees, lugupeetud härra vallavanem, härra maavanem, kolleegid Riigikogust, armas Mahtra ja Juuru rahvas. Täna on tõesti imeliselt ilus hilissuvepäev ja mingis mõttes meile kõigile armas ja sooja tunnet tekitav päev. Igal inimesel on alati elus kaks teed. Üks tee viib laia maailma ja teine tee toob alati koju. Ja siin Mahtra uue rahvakooli maja ees seistes sobib seda lauset eriti öelda. Sest et mingis mõttes selle maja valmimine on meile kõigile kas tagasitulek otseses või vaimses mõttes tagasi koju. Tegelikult majad on inimeste elu ühed suurimad sümbolid ja sellegi maja ajalugu läheb tegelikult tagasi väga kaugele. Ta läheb tagasi aastasse 1858, kui mitte kaugel siit. Eesti talupoeg astus välja oma iseseisvuse eest ja ka nii täna kui ka alati edaspidi on see päev ja sõna Mahtra igale eestlasele arusaadav, kus iganes see eestlane laias maailmas ka ei elaks. Ja kui ma ütlesin, et majad on sümbolid, siis headel majadel on alati mitu nime, nii ka sellel majal. Et ta on ühtlasi Mahtra rahvakooli maja, samas on ta ka Mahtra haridusseltsi maja, lihtsalt seltsi maja, ta on Mahtra küla rahvamaja, aga ta on ka Rapla maakonna maja. Ja ma usun, et selle maja uksed on alati avatud mitte ainult kohalikele inimestele ja Rapla maakonna inimestele, vaid kõigile eestlastele, kes iganes siia ka ei tuleks, kaasa arvatud need eestlased laiast maailmast, kus nende asukohamaadeks võivad olla väga kauged paigad Austraalias, Ameerikas, Kanadas ja lähemal Rootsis, Saksamaal ja mujal. Meenutades nüüd selle maja saamise lugu, tahaksin mina omalt poolt meelde tuletada ühte nime. See on tolleaegne peaminister härra Tiit Vähi, kellega koos praegu tundub, et see oli alles, kui me olime siin koos Tõnu Runnoga
ja Kalle Talvistega ja paljude teistega, kes täna siin on. Ja siis see maja nägi välja täpselt nii, nagu te mäletate. Ja meil olid väga väikesed plaanid, et teeme selle natukene korda, et ta oleks ilus vaadata. Ja Tiit Vähi ütles, et mis tähendab natukene korda sellest, see maja tuleb teha ilusaks majaks, mis püsib kaua. Pöördus minu poole ja ütles, et Siri Endre peab selle tagama. Ma arvan, et tegelikult ei taganud mitte mina, vaid kõik isikud, kes täna siin on, aga eeskätt valla juhid ja eeskätt maavanem Kalle Talviste on need isikud, tänu kellele me võime täna Rahvakooli maja või haridusseltsi maja avada. Ja minule on see ka isiklikult, kui te lubate üks isiklik meenutus, isiklikult väga tähtis päev, sest sõites sealt Juuru poolt täna siia meenus mulle päev 38 aastat tagasi, kui ma istusin Juuru silla all, sealt kus me üle sõitsime, mõtlesin, mida teha, kas minna ära või jääda kohale. Ja tegin ma valiku minna ära selleks, et tulla tagasi ja vahepeal õppida. Ja mul on väga hea meel, et ma tegin ise selle valiku ja ma rõõmustan koos teiega, kes te iga päev seisate mitmesuguste valikute ees, et need valikud on kindlasti õiged, mis te teete. Ja üks paremaid valikuid on see, et meie ja teie koos olime otsustanud selle maja taastada ilusal kujul. Palju õnne kõigile! Ja nüüd on üks väga tähtis moment. Proua Siri Endre ja härra Tõnu Runno lähevad, võtavad käärid rahvariides noormehe käest ja lõikavad läbi selle lindi. Aitäh teile! Lint on läbi lõigatud ja trepist juba üles saab. Aga võtite ju pole veel. Ma palun ehitaja esindaja härra Weinbergi loovutage oma võti ja andke ta palun majapere naisele üle. Riidikai vastupidi, Siri Endre ees, Tõnu Runno järel ja rahvas nende järel. Majapere naine läheb muidu kõige esimene. Nii palun. Auastmeid järgimata läheme kõik.
palju etteheiteid, et kas üks Mahtre külarahvas, te saate aru, et need krõhtkolik on teeninud niisuguse maja ära. Iga küla küll tahaks saada endale kauni kogunemiskoha, ainult et jätkunud on just Mahtre. Paraku see nii ei ole. Siiski on väga paljudel aktiivsustel küladel oma seltsimaja, mis on kaasa kodu. Oleks nüüd toetada hulga kas või oma kodukülast probeerida, lõpetades Vargulaga või ükskõik vahastuseid või mõne teise. Nii et see Mahtre ei ole eraldi ja Mahtre ei ole ka seetõttu eraldi, et Mahtre külas on aktiivne rahvas. Sest see mõte tekkis täpselt siinsamas toas, kui Terve kutsus meid külla ja näitas seda maja enne. Tõeliselt külatöö värskelt piima, värskelt kutsetatud saia ja kutsusid selleks, et see maja korda. Ja loomulikult, kui on aktiivne külarahvas, siis aktiivselt pole alati toodud. Ja sellise ühistööna ongi valmis. Kuigi tea, et vallavaim olge algatusvõimelised, siis aitab teid vallavalitsus, siis toetab maavalitsus, kõik ja Riigikogu. Teil on sõpru igal pool ja teie külaelu saab taas. Soovin teile, Mahtre rahvas, siin majas palju ilusaid päevi ja Mahtre küla elu arengule palju ilusaid aastaid. Aitäh! Tõepoolest, vorm on olemas ja raske öelda, milline mõte tuli enne, küllap ka sellised koostöömõtted liikusid juba, kuid see, et tõepoolest see maja on täna valmis, see on tähtis ilmselt kogu Eestile, sellepärast nii nagu raadiouudistes hommikul öeldi, et valmis saab esimene sõjajärgne selline täiskompleksne seltsimaja, koolimaja, kodulekute maja, kursuste maja, pidumaja, mida iganes. Kõik see sünnib ikkagi ühistöös ja me oleme nii väiksed, kogu meie riik on väike, meie rahvas on väike ja ainult ühistöös on see, mis viib meie elu edasi. Ja see tore mõte, et tekkis selline rahvakooli liit 6 organisatsiooni põhjal, kus on esindatud siis kõik kohalikud seltsid, loomulikult ka vald, Mahtra küla haridusselts, Järlepa kodukultuuriselts, Mahtra talurahva muuseum. Ja ega me päris üksi ka hakkama saa. Me saime suure toe loomulikult kõik, kes me siin oleme, küll riigid, küll vallad, maakonnad, omavalitsuste liidud. Probleemiks sai aga, mis hakkab edasi tegema. Maja peab hakkama elama, hingama üksi. Seda ülal pidada on loomulikult raske. Õnneks tulid meile appi kohe sõbrad Rootsist, Rootsi Soomlaste Keskliidust, kelle abiga leiti siis Olav Palme fondist toetusraha selleks, et maja hakkaks kohe aktiivselt tegutsema, pakkuma rahvale midagi, sest kõike see, mida me peaksime tegema hakkama, ei suuda me loomulikult ka veel ise 100% tasuda. See läheb oma rada, kõik läheb kallimaks ja ka meie väärtus läheb kallimaks. Seepärast tahaksin teema Rahvakooli Liidu poolt tänada lisaks maja ehitajaile, maja ehituse rahatajaile, Rootsi partnereid, kes jätkavad ka projekti toetust järgnevatel aastatel, et
see sisu oleks maksimaalselt täidetud, pakuks elamisrõõmu, arenguruumi ja võimalusi meile kõigile. Kohaliku rahva esindajana mõtleks väga lühidalt. Vastupidiselt nendele kõigile arvamustele, mis meid siin pikka aega on tülitanud, et miks te ehitate selle maja siin metsa. On mul tõesti rõõm täna öelda välja, et me oleme leidnud sellele majale hea partneri ja korraliku kasutaja. Ja ma lihtsalt tahaks seda oma sõnadega ja soovidega kinnitada, et see maja stardiks ilusti. Ja et see maja lõkkaks ja oleks pidev kasutamisel. Ja et ei tekiks tõrkeid ega vastuarvamisi, et maal ei ole tegijaid, et maal ei saaks teha. Ma soovin, kui võib sellele majale Mahtra vaimu, siin tõesti on olnud. Aitäh! Mitte kauaks uus, et ma saan külarahvaga tuttavaks ja koostööga väga hästi laabuma. No natukene kahju, et me ei saa praegu seda maja siin näidata sellisel kujul juba, kus on mööblit täis, kuid küll see kohe-kohe varsti ka sinnamaani jõuab. Ja siin majas siis Jaan Urvet rääkis, mis toimuma hakkab, koolitused, seminarid, kursused. Siin avatakse teabetuba külarahvale, igaühel on võimalus siis kindlatel päevadel siin majas käia ja tiigrihüppega tegeleda. Ja samas on ka neid ruume võimalik välja üürida. Nii et ma loodan, et täna kõik, kes te siin koos olete, et ma hakkan teid hästi tihedasti siin majas nägema, nii kursuslastena kui siis lihtsalt külalistena. See maja on rahvamaja, see tähendab, et see maja peab olema alati rahvast täis. Tere tulemast alati siin. Eks jõudu ja eksu ja kõike siiralt ja veel vaadata, mis siin kõik on tehtud ja milliseks maja on kujunenud. Ja olen ka veendunud, keegi siin ütles, et teda oli tarvis ja küll te saate, teda oli siia tarvis. Nii, aga täna on majal nagu teine samm, tal on olnud enne ka elu. Ja et see elu on olnud, selleks ma tahan teile kinkida mõned hetked Mahtra seltsimaja elus. Ma antud juhul esindan praegu Mahtra küla inimesi, meid praegu siin on ainult 3. Aga ma loodan, et see maja elu organiseerimine ei lähe sellest külast mööda. Ta ei saa mööda. Siin on siis veel üks nimetus. Aitäh, ma panen selle sinna laua peale, sest ta on alati valmis õppima, alati valmis teada saama. Siis ma kingin teile Mahtra küla raamatu, mille on Mahtra küla haridusse välja antud ja Mahtra küla inimeste poolt kokku pandud. Nii et siit te saate esmast informatsiooni Mahtra inimeste. Veel kord palju õnne. Aitäh. Ja nüüd üks sümboolne kingitus. Just teile, sest ma tean, et ülesanne, mis teie seisab, ei ole kerge. Nii, ärge kandke. See on nüüd siis Mahtra sümbol. Kase, kaigas, millega siis Mahtra mehed võitsid selle ühepäevase võitluse. Ja meie Mahtra sümbol, igal pool nüüd on see Mahtra sümbol. Tõe ja õiguse eest võitlemise sümbol. See on nüüd midagi. Siin on teine sümbol. See on harimise sümbol. Kas siis maa harimise ja antud juhul siis kultuurimaa ja hariduse maa harimise sümbol. Ja kui me need 2 tükki kokku paneme, siis me saame väärtöölista
mille ma annan teile üle, millega te saate harida hariduse põldu. Ja muide ütlen siin, kui see hariduse kultuuri põld läheb umbrohtu ja läheb täitsa hukka, siis hark tuleb ka meie poolt. Ma olen erittäin iloinen, että olen saanut tulla tänne mukaan juhlimaan tällaisen talon vihkiäisiä kansansivistystyön hyväksi. Olen eriliselt rõõmus, et olen saanud tulla siia teie juurde selle talo maja sisseennistamispeole, mis on nagu mõeldud siis rahvaharidustöö edendamiseks. Meillä sateisessa Ruotsissa, josta tulen nyt, niin on ilo tulla tänne aurinkoiseen ja lämpimään Eestiin. Että todella tuntee olevansa lämpimästi tervetullut. Vihmasest Rootsist on tõepoolest meeldiv tulla päikselisesse Eestisse ja on tunne, et me oleme väga soojad siin oodatud. Ja Ruotsissahan kansansivistystyö on todella pitkäaikaista. Meidän koulu, Akselvallan kansankorkeakoulu, tässä pari vuotta sitten täytti 125 vuotta. Rootsi rahvaharidustyö ajalugu on tõepoolest pikk ja meie rootsisoomlaste rahvakool, mis asub Aksevallas, on väga pikk ajalugu, samuti ta sai 120 aasta vanuseks. Ja myös Ruotsissa niin sanotun kansankodin rakentamisessa on kansansivistyksellä ja kansankorkeakoululla ja yleensäkin opintoliitoilla ja aikuiskoulutuksella ollut varsin suuri merkitys. Ja sellistel koolitusliitudel ja koolituskeskustel on rahvahariduses ja arengutegevuses väga suurt tähtsust. Ja Eestimaa Rahvaliidu juhatuse poolt ja soovida maja perenaistele ja peremeestele visadust, järjekindlust ja püsivust sellise ilusa valmis saanud hoone ekspluateerimisel ja kõigile kättesaadavaks tegemisel. Nagu siin juba on räägitud, on selle maja saamislugu, ütleme restaureerimislugu üle eelmisest valitsemiskorrast üks selline anekdoot, kus räägiti, et ehitusel on 5 etappi. Nagu te mäletate, et alguses oli suur vaimustus, siis oli tükk tühja maad, siis vahepeal ehitati, siis hakati süütuid karistama ja kõige viimane etapp oli minu meelest selline, et kõrvalseisjate autastamine. Nii et juhid oma erakondlikku staatust muutma. Võib-olla see on niisugune viimane näide. Loodame, et meie demokraatia areneb ja me saame oma riiki ka ilma selliste vaadete muutuseta ilusti arendada. Tahaks muidu õnnitleda teid ka naabri valla, Kaiu valla ja valla volikogu nimel. Tavaliselt öeldakse, et eestlased, soome-ugrilased on üldse sellised tihti kadedad üksteise peale ja mina küll Kaiu valla elanikuna ei ole kade teie ilusa uhke maja peale. Ma ütlen, et teil on siin kultuurimaja, Pahastus on ilus koolimaja, Kuimetsas on ilus spordisaal, Kaius on ka kultuurimaja, sai päris ilusti renoveeritud ja lasketiir. Vaadates tulevikku ja rääkides tuntud kurja kuulutavast haldusreformist, võiks ju öelda, et meie 2 valla territooriumil on juba 11 ära tehtud selleks, et me võiks koos 11 täiendada ja edasi minna päris jõuliselt, vaatamata sellele, millised tuuled ka Toompeal puhuvad. Ega siis Riigikogu seest ei solvu, et võib-olla see ongi sümboliseerib niisugust ka valitsejate poolt võib-olla siis tahteavaldust, et ikkagi vaadatakse ka Toompea vaevalt alla, mis mujal Eestis tehakse ka küla poole. Mina igal juhul sebin iga päev seda vahel, küla ja linna vahel. Ja võib-olla, et see tassike oleks siis niimoodi, et kui tõesti siit kohalikud külamemmed tulevad ka nii ilusasse majja ja juttu puhuma, et siis saab
pakkuda siit piima, miks ka mitte linnadaamidele kohvi. Nii et jõudu, edu ja visardust teile ei saa raske olema, aga ma saan aru, et te olete valmis kõiki seda korrutama. Jõudu, edu! Aitäh! Ja mina tunnen sellest ainult rõõmu. Me oleme Evega tere käed juba vaatanud. Üht-teist on juba lõppenud hooajal Jõulu rahvamajale siit kukkunud ja ehk kukkunud veelgi. Täna esinesid teid Jõulu rahvamaja lauljad, Kaivar on Jõulu rahvamaja Silvial taielnud ja ma usun taieleb veelgi, ehkki elab Rapla vallas. Nii et meie oleme terekäed ulatanud ja ma loodan väga veelgivanet koostööd. Sinust õhku päikes, siit Mahtra mäenuki pealt, sealt 3. korrusel suunaga jõuda. Aitäh! Austatud proua direktriss, kallis külarahvas, nende 3 esindajat ja armas rahvas, ehitajad, nagu me siin kõik oleme, mingil moel selle maja ühis kaasa lööjad. Eile alustasid 33 meie maakonna üldhariduslikku kooli oma akustega tööd, kusagil 6500 õpilast tuleb koolipinki järgmisel nädalal. Ja 3 kutsekooli samuti stardivad järgmisel aastal, järgmisel õppeaastal, aga järgmisel nädalal oma õppe tegemisega. Kui ma sain kutse ma lugesin, et siia tuleb looduse kool, siis ma ütlesin, et tegelikult see, et just meie maakonnas puudu on. Ja seda võib-olla meie maakonnas väga vaja on. Ja samas hakkad mõtlema, et Mahtra juba 1,5 aastat tagasi õpetas endale, aga võib-olla ka rohkem Eesti rahvale seda, et kui ei saa jõuga, siis peab saama nõuga, siis tuleb seadus lugeda, siis tuleb koostööd teha, tuleb kohaliku omavalitsuse teha ja küll me ükskord oma tahtmise kätte saame. No üks ring on üle täis saanud, 5 aastaga on jällegi üks suur saavutus tehtud ja kätte võidetud. Ja järsku on tänane päev ühe suure olulise ajastu üks oluline tähtpäev. Ja siit hakkab algus siis tõelisel rahvaharidusel juba uuel aastatuhandel, uuel sajandil. Mine sa tea. Igale koolile on vaja kõigepealt õppekava ja on vaja õpilasi ja neid peab teile nüüd tõesti soovima, et te võtaks selle sinuse sisse ja teil oleks õpilased. Ja mina ise ja minu naine, kui ta kuulis, et ma tulen siia sellisesse kooli, ütles, et võib-olla siia saab kunagi õpilaseks tulla koos oma pisipojaga. Nii et 3 õpilast nagu on olemas ja loodame, et neid tuleb edasi hästi palju juurde. Head õppekava ja õppige siis loodust. Ja mul on ütlemata hea meel, et jälle üks kool on lisandunud, nende 60 muinsuskassestimul on olemas. Siia tõesti, kui ma mõtlesin ajast, aeg on tähtsamaid, kui mitte kõige tähtsam kategooria meie elus. Aeg on igasuguseid, aeg on häid, aeg on halbu. Ja käest on jõudnud Mahtra rahvakooli aeg. Aeg võib olla meie sõber, aeg võib olla meie vaenlane. Ma soovin, et te teeksite ajastama liikumisel ja aeg oleks hea ja ilus ja tulus ja kasulik teie jaoks. See maja oleks alati rahvast täis ja kõik, kus majas on käinud, ütleksid, et see oli hea aeg, see oli tore aeg, et ma ei tahtnud tagasi. Täna on siin juba niimoodi läinud seina kaitmiseks ka inimene. Kahtluse midagi, nad võiksid seina peal istutada, see on keelis. Keelis ja aega toimnud või. Ja siin on mõningased raamatud, mis on Eesti Vabariigi kirjastuse poolt välja antud. Ma loodan, et teil peab kunagi olema ühekooli raamatud. Tartus on kultuuriülikool ehk rahvaülikool. Soovime oma sõsarkoolile palju jõudu, jahtu, häid ideid.
Meie üks esimesi kursusi, millega me alustasime 12 aastat tagasi, oli kirjakunst välisraam. Kuigi arvuti on selle nii-öelda tahaplaanile surunud, aga siiski ka see on üks hariduse ja just nimelt vaba hariduse tee. Jõudu ja jaksu teile meie koolipool. Veel kõige paremad tervitused meie kolleegidel Avatud Hariduse Liidul. Rahvas, ma tulen siit mitte kaugelt, mõne Heinamaa väikse metsatulka Jahta Jõetarand Juuru gümnaasiumist, et tervitada seda maja, seda rahvast, mis siin tööd hakkab. Meie panime mulda eile 6 õppeaasta Tartuse seemne. Teie küll on vist täna. Ma loodan, et äkki me kunagi saame neid vilju koos lõigata, mis sellises kasvama hakkab. Ja ma tahaks ulatada Juuru gümnaasiumi poolt käe enda käe läbi koostöös. Kaugemat ja ligemat ja ikka ligemale tulevad külalised. Ja mina siin Rapla kunstiseltsi esindajana ütlen ja uuratan ka käe, et Rapla kunstiseltsi õpikoda kindlasti tuleb sinna midagi tegema ja ennast koolitama. Sellest teile siin väike Raplamaa kunst ülevaatamisperioodis. Aga niisugune kaunid asju me teeme, ma arvan ka selleks leiavad üle koha siin hakenda peal. Ma arvasin, et ta ei tule kaugelt, mina ka ei tule kaugelt siit samast metsade läheb. Toon esimese poole aasta tervitusi sümboolsete esimese poole päeva liikudega, astritega muusumi poolt ja annan hea koostöö märgis käe. Mul tuli meelde, et selle maja valmimisel on väga tähtis koht veel ühel asjal. No ta ei ole õieti asi, aga see on Terje Luige Muraka muus. Ma sellest lähevalt ei räägi, kui ta ise tahab, siis ta võib rääkida. Ja nüüd minu soov lihtsalt sirjena teile kõigile, mida ma ei oleks muidu soovinud, aga kuna minu kolleeg Riigikogus härra Tammsaar esines, et minu soov tuleneb sellest, et ärgu olgu siin majas tülisis ega poliitikat. Haridus peab olema poliitika vaba, sellepärast ma ei too tervitusi ühegi partei poolt teile, kuigi ma esindan Isamaa Liidu valitsust. Ja soovin, et selle maja oleks üks eeskätt vaimumargust ilma poliitikata. Me teame, et kus on 2 eestlast koos, seal on varsti ka tüli majas, aga tehkem sellest olukorrast olukord, et kus on 2 eestlast, seal on armastus alati kohal. Ja nagu ma ütlesin, all maja ees seda maja, omadus au seda maja linki, ukse linki lahti lõigata, et teel on alati 2 otsa ja meenutagem seda teed, mis viib meie selja taha kaugele Mahtra külla 1858 aastasse. Aga see maja siin, mis on täidetud vaimuvalgusega, see tee viib edasi tulevikku kaugete horisontide taha, nii et meie silmad täna õieti ei näegi, kus see tee edasi läheb, aga ta kindlasti läheb. Palju sõprust, palju armastust ja palju valgust kõigile. Ja soovin teile palju edulist õigust. Ma olen väga rõõmus, et ma olen siin avamisel ja et siin on tõepoolest nii palju rahvast koos. Jag representerar Samsung för Centrum som är den svenska arbetarrörelsens internationella koordineringen. Ma esindan siis Olav Palme fondi ja olen see inimene, kes vastutab siis rahvusvahelise koostöö. Vi har ungefär 300 olika projekt världen över och detta är ett av dem som vi stöder genom våra samarbetspartner i Sverige. Meil on praegu käsil 330 projekti lähemal ja kaugemal Rootsist kuni USA-ni. Våra stiftarorganisationer, de som bildat ordförande för Centrum är Socialdemokratiska partiet, LO och det är Kooperativa förbund. Paljud meie projektid on seotud ametiühingu
arendustegevusega ja ühistegevuste organisatsioonidega. Vi hoppas att detta också, precis som det har varit i de nordiska länderna, folkbildningen och folkhistoria har varit en källa för utveckling, inte bara utav kunskapen utan även för människan. Ma loodan, et ka see kool saab oma koha Põhjamaades, kus siis arendatakse igasuguseid inimese oskusi ja võimeid ja täiendavalt korraldatakse. Sist vill jag säga att vi är stolta över att få sända den här verksamheten. Den är verkligen viktig och vi hoppas att det är viktigt för er och för alla andra som deltar i utbildningen. Ja see on väga tähtis ja me loodame, et see meie koostöö jätkub kõigi nädalal olemas. Tänu! Lõikame ära. Väga hästi. Aga me oleme neid Minu meeskonnatöö. Nii, lähme siia. Jaan. Nii, palume vaba juurde. Jaan. Minä olen tuosta nyt tulee Terve päeva ja esimene pärast tohiks.
hea küsimus. peseb ja koristab ja varsti on vaja juba üks majandus parandajat.